Gengh maah oc. Yie mbuo ih hnoi duqv daaih buangh zuqc dauh doic yiem naaiv, ninh mbuo koi laanh yiem naaiv Zingh Haaix, yiem naaiv maaic. Ninh mbuo hieh naaiv muangx. Ninh mbuo hieh naaiv muangx. A'hneiv gauh duqv buangh ninh. Meih mbuo daaih taux naaiv Zingh Haaix nor daaih lorz ninh mbuo oc. Lorz ninh mbuo maaiz ga'naaiv, maaic hnyouv yaac maaih nyei oc. Daaih lorz ninh mbuo, tengx deix ninh mbuo, mbuo mienh naaiv laanh oix zuqc tengx laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh. Liuz mbuo cingx daaih wuov benx Iu-Mienh dorn. Liuz mbuo maaih hnyouv zuqc lorz doic. Laengz zingh oc naaiv. Nor mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Mbuo baengh orn nyei oc. Laengz zingh. Yie mbuo a'hneiv duqv buangh ninh. Naaiv muangx, laengz zingh oc. Yie mbuo yangh jiex mbong jiex qaqv ih zanc yie mbuo yangh ndiev lingh baengh faaux naaiv daaih. Deix m'laaix hlauv naaiv, m'laaix hlauv dongh diux. Faaux jiex mbong mingh, nzueic nyei faaux jiex. Deix gamh ziex, duqv gamh ziex mbae, gamh ziex mbu'ndauh yaac mbae mv hiuv. Naaiv nziex norm ziuh maeng mv baac lorqc. Hlang gorngv daaih norm ziuh maeng. Naaiv heuc Mai Mbong. Diuh zung bom hlauv naaiv heuc Mai Mbong. Mbuo heuc m'laaix hlauv mv baac lorqc. Hlang gorngv. Wuom, maaih wuom nyei, li li cuotv ndau. Naaiv heuc Mai Mbong. Mai Mbong hlauv nor mbuo heuc m'laaix hlauv mv baac lorqc daaih. Nyatv jienv wuov, wuov ndiux hnengx ga'naaiv wuov nyatv jienv bueix jienv naaiv hitv kuonx ndiux hnengx. Ninh mbuo laih ziangx ndau daaih naaiv, laih daaih benx yietc horngh wuov, zuangx laih, zuangx laih jaaix nor, laih naaic maaih deix heuc laih jaaix, jaaix gorngv, jaaix gorngv. Zuov maaiz mv duqv nyanc zuangx yaac mv cuotv naaiv heuc laih jaaix naaiv. Naaiv jaiv caux, jaiv caux gorngv waac mv fih hnangv ninh mbuo, mv baac mv borngz jaax oc, ninh mbuo zuoqc oc, zuoqc doic oc, mangc gaax. Caux jienv nziaauc lorz ga'naaiv nyanc hnangv, zuoqc doic gorngv longx gorngv, biaux gorngv mangc gaax. Mangc gaax. Nzueic gorngv gaax. Ninh mbuo maaic ga'naaiv naaiv. Naaiv ninh mbuo heuc aapc mbienx maah, norm naaiv. Cie naaiv daaih lorqc. Mangc gaax, mangc gaax biouv camv gau, gitv gau, jouh joux nyei mangc gaax. Mangc gaax. O, ninh maiv buoz niaa, maaih bung buoz maaih ninh. Maaih nyei. O, kuv jangx lo hnangv maaih deix. Meih gaeqv hlauv zoux ba'pangv daaih. Gaeqv daaih dapv jienv bangv bangv daaih. O, dongh naaiv oc. Yie mbuo cuotv naaiv aqv, cuotv nyei naaiv ziangh hoc 4 โมง jiex, laengz zingh camv aqv. Laengz zingh. Dauh Lai oc, dauh Lai Seng. Mangc gaax jai, jai dorn nyei naaiv, fatv nyei naaiv mangc gaax. Mbuo yie naaiv yungz jai daaih hnangv nor, yo, sorry. Naaiv deic-bung mbuo yungz jai nor mv camv daaih, daaih bun ninh nyei ndau jauv la'haic. Lorz nyanc lorz hopv naaiv. Wuov deix jai camv nyei jiex, yungz njorqc jiex. Wuov jiex ndiangx lomc wuov jiex bung yaac camv gau yungz njorqc. O, camv norm nyei lorqc. Daaix nyei maaih, hlo yaac maaih jiex. Naaiv nor ih hnoi duqv nyanc aqv. Zueiz yangh jauv faaux jiex, jiex maaih dauh fu'jueiv jiex. Yie mbuo cuotv lov njiec taux ndiev maengx daaih. Yie mbuo njiec taux ndiev maengx. Yie mbuo nzuonx ndiev, yie mbuo aengx cuotv ndiev, nzuonx ndiev dongh mungv ndiev. Ndiev wuov heuc nzuonx ndiev Muoz Longh, Muoz Longh Paa Mbaang wuov, yie mbuo aengx nzuonx ndiev Muoz Longh. Nzuonx, yie mbuo nzuonx daaih yietc i norm ziangh hoc dorngx se taux biauv sai zingh. Gaax ngaanc mbong, mbong hlang gauh. Jauv yie mbuo jiex mienh laangz nzuonx naaiv, taux ndiev maengx bieqc jienv domh jauv. Taux jienv hmeiv naaiv, cuotv duqv duqv nor. Taux jienv hmeiv nzuonx aqv. Deix maaih norm naaiv, deix taux jienv. Daaih deix ngongh daaih yiem naaiv nyei. Daaih norm biauv nzueic gorngv daaih. Mangc ndiangx mangc wuov maengx jiex hlang gau maengx zorng. Gau maengx jiex naaiv. O, nziex maengx naaiv jiex se hlang gau. Mangc gaax mv bung, mangc gaax mv bung. Bung yaac hlang gau, yie maengx gau. Maengx zorng mangc gaax. O, gaax norm cie nzueic gorngv gau. Nyei zaangh mangc gaax naaic. O, ninh mbuo nyei zaangh lorqc, mangc gaax ga'sie. Nyei duqv camv gorx gaax. Gaax fu'jueiv nor. Gamh nziex dingc aqv, fu'jueiv nor yiem nzoih ndau domh jauv naaic ga'sie. Gaax, cie tor jienv ga'naaiv mangc gaax. Dorh maiv nzuonx deix, zungv ndiangx ziangh wuov biangh fai biangh nzueic jiex. Deix biangh nzueic. Mbuo corc nzuonx gaengh taux mangc gaax nor fitv muangx. Mv gaengh gaatv oc, mbiauh naaiv maaih deix. O, deix yiem jienv mbiauh deix. Gaax njiec jiex mangc buatc haav mbong haic. Mangc buatc nzueic gau, buatc gemh ndongc nzueic gau. Mbuo daaih nzuonx jienv mv gaengh taux, fangx weic go nyei. Daaih nziaauc nziaauc nzueic nyei. Ih ndorm yie mbuo sin daaih liuz baengh orn nyei, yie mbuo faaux jiex weic da'kuon laangc. mingh nziaauc yiem wuov. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nyei oc. Laengz zingh, tov Tin-Hungh aengx ziux goux yie mbuo mingh wuov baengh orn nyei mingh. Norm ziouc nziaauc gau, mbuo maaiz bung cie buangv nzengc, mv baac mv bung njang gau. Laengz zingh Ziouv. Norm dorn, norm dorn nzueic nyei, mangc gaax, zoux dang deix jienv nzueic nyei. Mangc gaax ninh mbuo hungh diex nyei fangx yiem naaiv oc, nzueic gau mangc gaax. Hungh diex ninh mbuo zoux fangx daaih hietv jienv naaiv. Mangc gaax nzueic gau mbuo, zuangx jienv ndiangx nzueic gau mangc gaax. Yie mbuo faaux jiex weic da'gorn oc, faaux jiex laangz. Gaax lauv cuotv bieqc nzueic gau mangc gaax. Yietc dorn nzueic gau ndiangx. Hei biongc buangv nzengc ndiangx. Faaux jiex mbong nzueic gau mangc gaax. Mbuo ziouc heuc jienv mingh mv heuc nor, jauv njuotv daaih liemh zeih haih buangh zuqc siepv nyei, zoux maiv hingh ninh mbuo zuqc heuc nyei. Gaax ngaanc ndeic-hlungv gaax, ndeic-hlungv gaax. Taux naaiv daaih loh, yie mbuo taux naaiv Hueix Da'kuon naaiv laangz, Hueix Da'kuon cuotv daaih. Ninh mbuo leiz-baaix dorngh dongh naaiv, yie mbuo taux naaiv daaih. Taux naaiv daaih ih hnoi faaux naaiv, ih hnoi benx yiem mv bung nyei Tuesday, mbuo huaav bung nyei Monday lorqc. Leiz-baaix nyeic ninh mbuo huaav, mbuo huaav Meiv Guoqv nor leiz-baaix yietv. Yie mbuo taux naaiv daaih, ninh mbuo taux naaiv nziaauc mangc ninh mbuo, ninh mbuo aengx ninh mbuo daaih dungz lo haaix daaih zipv yie mbuo miangh yie mbuo nauz. Laengz zingh. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih leiz-baaix, taux naaiv leiz-baaix dorng daaih ninh mbuo zoux lai, daaih zoux lai, zoux jauv nyei daaih. Zoux gong kouv ga'naaiv gorx, zoux gong kouv gorx gengh, zoux gong kouv gorx longx nyei saah. Laengz zingh, laengz zingh gorx, laengz zingh oc. Maanc zoux oc. Ziangx, naaiv dangh buoz gaax. Lorqc, lorqc, laengz zingh. Laengz zingh ninh mbuo gaax zoux lai lorqc. Gaax ninh mbuo zaangv, zaangv nor gaax. Naaiv ndaangc fim, ziex dauh, ziex dauh dongh nor jopc jopc naaiv. Souv, souv jienv ga'naaiv naaiv, duqv jienv wuom zoux, zoux gong kouv ga'lorqc. Yietc dauh orqc mbuo gong kouv gong mangc gaax, gong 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 ziex dauh gong mangc gaax, gong gong zoux mangc gaax. Fu'jueiv mangc jienv zuoqc loh, zuoqc mbuo mbuo mv zuoqc mbuo mv zoux. Ndaangc hingh, beu hnaangx loh. Mbuo nyanc aqv. Mbuo ndiev wuov kaeqv biauv. น้ำมะนาว น้ำมะนาว Yie mbuo cuotv daaih naaiv laangz, cuotv daaih saau jienv laangz mingh, saau jienv laangz mingh nziaauc naaiv laangz, weic da'kuon laangz. Laangz juv aapc aapc deix oc naaiv. Naaic gaax ninh mbuo naaiv maaih ndau maiv. Saau jienv lorqc ninh mbuo naaiv laangz naaiv mbong naaiv, jiex mbong naaiv daaih, laangz mienh camv nyei oc naaiv. Sienx nyei mienh yaac maaih camv nyei, mv sienx nyei yaac maaih camv nyei. Norm naaiv gomv duqv yaauc hlo, norm naaiv jiex seix gomv duqv longx gorx naaiv. Liuz yie naaiv gomv duqv longx naaiv daaih m'zeiz sic loh.